E te iwi hei whakapuaki mai i tēnei wāhanga me ōna whakaaro e pā ana ki ngā take tōrangapū o te wā. Me whakawhiti atu tātou ināianei mō te wā tuatahi i tēnei tau ki a Hekia Parata, māngai take Māori o Nāhinara. Tēnā rā koe Hekia. Kia ora, tēnā koe Scotty, ngā mihi o te tauhou. Ngā mihi o te tauhou hoki ki a koe. E kite ana tātou kāre a Phil Goff i tino tāwai i te Māori i roto i tana kauhau i te rā nei, he aha i kore ai ki ō whakaaro? Nā te mea kei te mōhio a ia i tōna kōrero i tērā tau kei te hē katoa āna whakaaro kua puta e ia, ā, e pukuriri tonu ana te ao Māori ki a ia me, me ēnā kōrero. I tēnei tau, ā, kua kite a ia mehemea kei te rapa tonu a te Rōpū Reipa ngā kaipōti e tautoko ana a Reipa me āhua whakatikatika a ia. Nā reira, ā, ki taku whakaaro ka tīni, ā, Tāna, te wairua, te ia o āna kōrero i tēnei tau, ā, me te tika, ā, kia tika tēnā, tēnā mahi. Mm. Pēhea ō whakaaro ki te whakatau a Shane Jones o Reipa me turaki e ia, me pana atu e ia te Rōpū Tōrangapū Māori i te Whare Pāremata i tēnei tau? I ōna moemoeā. E tū pakari ana te Pāti Māori, ā, i kite tātou tērā i a tātou i Rātana i tēnei tau, ā, ā, me ngā mahi katoa rātou, nā reira, he tino mahi a te Rōpū Reipa ki te whawhai tonu ki te Pāti Māori. Me te aha ki te tino werohia te Rōpū Torangapū Māori kei konā koutou o Nāhinara hei taituara mō rātou, nē rā? Oh, well, he, he whanaungatanga ki waenganui i a mātou, engari he kaupa, ētahi o āna, o ngā kaupapa a te Pāti Māori he rerekē, um, he rerekē hoki wētahi o Nāhinara, engari he whanaungatanga i runga i te āhua, um, uh, Kei te mōhio tā mātou katoa, he mahi kei mua i a, ki te aroaro o te kāwanatanga, nā reira me mahi tahi mō ngā kaupapa e whakaae tahi ana mātou. Tētahi o ngā mahi nui kei mua i a koutou o te kāwanatanga, arā, ko te paerang, paerewa mātauranga ā-motu. He kaupapa nui tērā ki a koutou o Nāhinara, engari hei tā Metiria Turei he kaupapa kino ki te iwi Māori. Āe, he kaupapa nui tēnei ki a Nāhinara, engari he kaupapa tino nui tēnei mō ngā akonga Māori, otirā mō ngā akonga katoa. Nā te mea, koinei te wā tuatahi ka taea e ngā mātua me ngā kaiako te kite mehemea kei te pakari te haere o te akonga i roto i te kura mai i tōna ono tau ki te 16. Nā reira, kāre rawa atu ahau e whakaae ki ngā kōrero a Metiria, a Metiria Turei. Ko āna kōrero e pā ana ki te mātauranga i roto i Amerika, he rerekē rawa atu te whakahaere mātauranga i tērā whenua ki Aotearoa. Tuatahi, kāre he whakamātautau ā-motu kei roto o Aotearoa, kei ia kura, kei ia kura te whakamahia te whakamātautau nā rātou i whakaaro he pai mō tērā kura. Tuarua, ko te wero ki ngā kaiako kia pai te ako rātou ngā ngā akonga katoa. Ā, ki taku whakaaro, i rongo koe te wairua o taku kōrero, ki taku whakaaro koinei te te kaupapa mō ngā ngā tau ki mua nei, te kaupapa pai mō ngā akonga Māori, kia kite tātou moata mehemea kei te pakari te haere o te akonga Māori. Kei te mōhio anō tātou, ko te tokomaha o ngā akonga Māori kei roto i tērā rōpū kāre i te pai i te mātauranga. Mō ngā tau kua pahure ake nei, kei te auē mai te kāwanatanga o mua, engari i tēnei tau kei te mahi a Nāhinara te whakatikatika tēnei āhuatanga. Hekia, kei te tino rongo ahau i tō ngākau nui ki te kaupapa nei. Tēnā rawa atu koe, pai te kite anō i a koe i tēnei tau hou. Ngā mihi o te wā. Kia ora, tēnā koe.